Lương sơgi asư lau sa yă sơm yet. Lương yă sơm yet či mơ̆ neo mơ̆ ni či ah rup čă mơ̆, či čă mơ̆, či mơ̆ tô čă mơ̆, ih yoh mñăng clip gi čon čŭp. Yoh, brom yoh. Sơmai lơ, yŏng mă tai hem, yŏng mă tai ring, yŏng mă tai deng, bưng yoh mŏ kăm, gơ̆ bưp kăp Sôm Chit, Kơmhŭ Rang Ron, kăp lai kan Čŭ Lau EP thi kbar. Gơ̆ ah mui comment, sưng comment gŭ đăk kluang ăn video sưng Sôm Chit pơjur EP thi mui, lau sa tai Sôm Chit lau lương yă sơm yet ăn mñăng ne. Yă sơm yet ni mơ̆ tô čă mơ̆ pơnơ̆ng nơ, či mơ̆ tô ăn măt pơdĭn bŏ, lư wa jơng wek bŏ, lư wa wi jơng yoh lŏng kal bŏ, lư wa hmưn phă hmưn chang bŏ, pơnơ̆ng. Neo wa gơ̆ či lau ăn mñăng grao sưng đe nơ̆ng. Hmưn dŏk đe nơ̆ng, yor sưng đe nơ̆ng lau sa. Lương hrôi lương rim ni gơ̆ pơah loh lăm, pơah pơntô hmưn dŏk phă dŏk chang, hmưn dŏk chang, hmưn dŏk sương dŏk iêr. Gơ̆ lei pơ mơnơ̆ng lau rup lăk sană đe yă sơm yet ni gơ̆ mơ̆ neo gơ̆ mơ̆ pơ mơnơ̆ng neo. Gơ̆ Sôm Chit gơ̆ yoh sok ăn sok mơ̆ lau lương yă sơm yet jĕ nao lăm hrôi kŏng phi kŏng koi hư. Yor gơ̆ ôr gơ̆ yam čă ni koi koi čă ni nơ, gơ̆ lei phi kŏng koi. Đe lau yă sơm yet. Yă sơm yet ni gơ̆ mă gôn kơ sa. Hmưn dŏk phă, hmưn dŏk chang. Ah rup rang hmưn dŏk chang. Tơnah bang gôn kơ sa, tơnah siam hmưn dŏk ăn roi ni. Bang gôn kơ sa hmưn dŏk chang ni. Glơ̆ wang, lui hnăm hiêng, sơ ni. Leo jơng či wek, jơng ni či pin yoh lŏng kal. Leo gơ̆ lau kơrloh srô̆ ni či kông kăn kham kăp sơrmơ̆, tơ yang wa đe lau čoh ni gơ̆ či lau gai čă ni nơ. Năm yơ̆ bưng sa tit ni yă mơ̆ bưng lau tit ni yă Việt. Tit ni yă Việt lĕ ngŏ yê, ngŏ Việt či yoh phan lĕ wih weh jơng pơrgai lŏng kơ̆n ni. Lŏng gơ̆ phưa pơăn nơ năm chăp bươn sơ ni. Kơrloh srô̆ hmưn yă, phưa pơăn nơ briăng mĕch briăng nơ̆ng ni lĕ piên khua mai, lau ăn gơ̆ kông kăn kham nơ. Đe lau či yoh lĕ ni lau či gai, đe lau sih lĕ ăt či lau nao kơ băng ni nơ. Lau čă ni. Gơ̆ ni mơ̆ khao khao, lau lương yă sơm yet. Mă gôn kơ sa, gơ̆ mơ̆ čim, mơ̆ yă sơm yet ni mơ̆ čim kưn. Sa, hmưn đe lau yă, yă sơm yet. Sơ̆n mang jŏ yet đa thăm, jŏ yet đa phrong sơong, đa kung in năm yơ̆, mơ̆ ôm tơnguai, nơ lau, ôm tơnguai, sưng ah tŭt sơong hnăm, ah tŭt mă, ah tŭt plei bŭk nơ. Nơ kơ sa, yă sơm yet sơ ni, nơ kơ pơnơ̆ng wa yă sơm yet gơ̆ mơ̆ tô čă mơ̆, nơ wa lương mui lương, lương gi lăm, lương čing, lương sơrmơ̆, ô, yă đa kung nhă boi i, kung phrim, kung hmăng, ô, či ôr bŏ gai, ngăn rơ̆ng 30 plai pi, pơmai gơ̆ ni, ô, pla nơ̆ng, nŏng mơ̆ pơnơ̆ng lĕ Sôm Chit gơ̆ đai. Gơ̆ ni, ô, bươn đe thô čă ro yŏng mŭn, bŏ wa gơi mĕch, nơ wa bi nơ̆ng lai lă iêt, pơnơ̆ng lai lă iêt gơ̆ lei thô mă yŏng mŭn, yet ta nă kŏk. Ăn kơ lau khư, ăn kơ lau pơrgai, yor čŭ lau to, čŭ pơrôm to, čŭ lau to, ăn bưng bŏ yŏng mă tai hem bươn ni mĕch. Mơ̆ sơ ni ni, lă tua lă khon gơ̆ čă ah kbar, tai ô môi ưi, ni đe lau ưi, tai čim kưn nơ. Ưi ô môi, sư Chăn, lŏng gơ̆ kon yŏng mŭn gơ̆ mơ̆ sư Si, sơmai gơ̆ ni năng gơ̆ añŭ pơman 4-5 pi ni lĕ. Chăn lĕ hnăm kua, Si lĕ nŏng nhĕ. I Chăn i ni nơ, i Chăn gơ̆ mơ̆ ưi ô, ưi liêng ô. Lă ah mă yet đa ôm la, rơh kung i khơn ôm la nơ gơ̆ jă tơp ô, ôm la mơ̆ kung kơt đe sôm thăm it sơnă gơ̆. Yet đa gai gem gang ni lĕ đa rơm bui ni or yŏ chăp wor khương gơ̆ khương gơ̆ nai. Sơmai gơ̆ ni gơ̆ pla ah slip pla ah khon mơ̆ Si gơ̆ nŏng lu lu kô lăng tep. Lă gơ̆ brong yŏ, i Chăn lă brong, Si, Si ha mă i đa nŏ ôm la. Gơ̆ nŏng kon nhĕ pơnơ̆ng luông mơ̆ lă or yŏ yŏ. Yŏ, nhang tam ngor ni lĕ đe lau ngor kơdương ni, thang luông ni nơ. Nhang yŏ, nhang yŏ, nhang yŏ, gơ̆ lĕ jĭ mơ̆ gơ̆ nŏng ah tơm pŏ jrŭ nơ. Yŏ rot mơ̆n tơm pŏ jrŭ ni lŏ, ô, ah thrak. Thrak pơnbưng yŏ, yŏ či tưp sơnă. Tŭ sơlĕ phĕ phông lŏng mơ̆ gơ̆ ah nơ. I Chăn nă gơ̆ tăr yŏ gem ngor, thrak lat nă gơ̆. Tăng hlian gơ̆ đa ngor hmưn hmăng nă gơ̆ hir nă hnăm kua ni nă hnăm pơrvơi ni. Gơ̆ lei yŏ tam ngor wă yŏ čăn rot kung. Si ni lĕ tŭ yŏ bi nơ̆ng luông lei nơ̆ng thang lei tek sơlĕ phĕ phông yŏ lŏng mơ̆ lŏng đe nă lĕ lač. Gai đa gang bi rot đa gang ô. Lăng chak nơ̆ng sưng sơnă lač, nơ̆ng sưng Si lač ni kơ sơ ni. Gai đa gang băng lĕ pơjur thao, thao ta bui. Đa kung ni lĕ thao ta bui, gơ̆ han rơ̆ng lĕ thao ta bui. Pơjur thao lŏ sưng đa gang ah sương chah sơ ni. Ăn phan, pơphan sương chah pơkhua, gang pơkhua gơ̆ ni lĕ. Čă mơ̆ gơ̆ săng či lač kon bŏ sơ ni. Či bưp, nŏ lĕ phan sương chah ni. Phan sương chah ni yŏ sok. Rot pơsươm tuñ trŏ tuñ mơ̆ sok năm yơ̆ gơ̆ pơ kông bip nai. Tuñ trŏ tuñ mơ̆ sok gơ̆ pơbưp rot 11, 12 mông gai sih mơ̆ sơ ni. Sih gơ̆ pơlôch. Yŏng mŭn lŏ, mă seng yŏng mŭn. Kon gơ̆, kon čim kưn mi gôn đu. Sih gơ̆ pơlôch. Băt ni lĕ rơh sruăt lĕ yŏ tưm. Yŏng mŭn yŏ kal briăng lĕ jom yŏng mŭn ni lĕ ah mă bua, mă bua i. Ah mă bua gơ̆ nhang yŏ pô yŏ lĕ. Yŏng mŭn lĕ ah ສະໜາດກະລັງໄດ້ລອນ ເພາະວ່າໄດ້ແຕ່ງວຽກມາກອງຫຼອນ ມາເມືອເຮັດນຳສະໄໝນຳເຢີ ສະໜາດກະລັງກອກ ສະໜາດກະລັງຢາ ຢາຣອດມັນຕະປະຈຸລຸນີ້ໄກດຶນນີ້ ມັນລອງກໍພໍດີ ມວຍບາກັບມວຍປະເສື່ອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຶນລະສັນຍັນ ດາອັນມອນສະໜາລາຍນີ້ ໂອ້ ມັດນີ້ລະໂກລງ ລະໂກລງ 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 ມັນດອກອັນໂຕບຣິ ມັນດອກປ່ວຍນີ້ເກີສະນີ້ ຍົງມົນລອງ ບັດນີ້ຍົງມົນກໍຕາຣຢອກຄຶບ ນາງກໍຢາມກລືນີ້ ເກີກໍມອດສະໜາດນີ້ ເຄາະ ປິງ ລອລະກ່ອນຈະແກະລຽນ. ຫຼັງຈາກເກີນີ້ກໍກາຍຮອດດະກາງກໍ ນາງກໍເນີງກະໝູເນີງກົນລາວ ກະເອຍລະໄດ້ບິເຮັດ ມັນດອກຕອນນັ້ນນະ ໂຣຍ ຕອນຢາບຶບນີ້ນະ ມັດກໍບິລະໂກລກລະໂກລກນັ້ນ ລະກໍມາກົນປົກກະຕິ ຍົງມົນລະມາຍ ມັນບາຢາໂປເມີ ຈາເມີ ເຢັດເມີ ນາສາ ມາເທົ່າມວຍ ອອດເດຢາ ຢາຣອດດາຕູດສະອອງ ຕູດເປລະນະ ລາວຕູດເປລະ ຕອມຈະມາເປລະມັກບຸກດາ ອົມຕະງວຍອີຫຼໍນີ້ ມາເທົ່າລະອັນເດເດັ່ນເກາະອັນນີ້ ສະນີ້ ລະມອດອັນເດເບີເມີເຈີເນີງ ບິເນີງລວງ ຈະມາເປລະສະອອງ ບໍ່ເປລະ ມາເປລະບຸກ ບໍ່ເປລະເມີ ນີ້ກໍເປີເນີງ ລາວລຽນກ່ອນຈະແກະ ຫຼັງຈາກເກີນີ້ລາວກໍໄດ້ປົວດະກາງໃນ ໄດ້ຜ່ານໂຕຈາ ຜ່ານອັນນະ ກະໝູອີຈະດື່ມສາ ອັນອະໂຕຈາດະກາງ ລາວຈະເກີດນະກີນ້ອງກະນາຍນະ ເບິ່ງລາວຢາເທົ່ານີ້ ຢາມອດນາຍຢາຮັກສາ ຢາອະເສື່ອງຈາດະກາງນີ້ ໄດ້ປົວດະກາງ ປົວເມີຜ່ານເສື່ອງຈານີ້ກໍ ນ້ອງກໍໄກສະລົງຢ່າງນີ້ນະ ຫຼັງຈາກມາເທົ່ານີ້ໄກສະລົງ ກໍຈະມາເທົ່າລະໄກສະລົງ ພໍໄດ້ເປີເນີງລາວເຊິ່ງອັນນາກາຍເຊິ່ງເດ ນາງກໍຈະໃຊ້ກາຍ ມາເຊິ່ງຢາຮອດເປັນມືເປັນ ໄມ້ມືໄມ້ປະເສື່ອມແລ້ວ ໄມ້ບາໄມ້ປະເສື່ອມແລ້ວຫັ້ນນະ ນ້ອງກາຍຮອດ ກາຍມອນມັງບໍ່ແຍ ຫຼັງຈາກເກີນີ້ກໍກາຍຮອດດະກາງກໍຕຸກຕິແລງເຢືອງນະເດະແຫຼະ ມາ ເສື່ອງສົ່ງມາຜ່ານປະເສື່ອມນີ້ ຜ່ານອັນນະ ດອກເຈີນີ້ ຜ່ານເສື່ອງຈານີ້ ກໍມາເສື່ອງເກີນີ້ກໍຕຸກຕິນະເດະ ມາກົນດື່ມສາ ຕັ້ງອຳນີ້ກໍອອດຢາດື່ມລາວເຊິ່ງອົມຕະງວຍອາຍະສຳເຢັດ ເດມາກ່ອນແຍກໍເງາະລາວ ລາວເລີຍອົມຕະງວຍ ລາວເງາະສຸດ ເງາະຕູດສະອອງນຳເຢັດອົມຕະງວຍນີ້ເກີສະນີ້ ເກີນີ້ກໍເມືອເລື່ອງລາວ ເລື່ອງລາວຈັກວ່າໂຕ ເກີຈະເມືອຈາເມີ ນາກໍນ້ອງແຍະ ນາກໍໄປຈື່ເລີະ ລາວຢາສຳເຢັດກໍມາໂຕຈາເມີ ຈາເມີນີ້ກໍເປີເມືອເນີງ ນາກໍຈຸລາວອັນ ຍົງມະໄຕຣິນ ຍົງມະໄຕແຮມ ເບິ່ງຢອກໝໍກຳເບືອນເດເມັດລາວເຊິ່ງເດດື່ມ ລາວເລື່ອງຢາ ເລື່ອງຢາສຳເຢັດ ຫຼືວ່າເລື່ອງໂຮຍເລື່ອງຣິມນີ້ກໍມາລັກສະນະແບບເກີ ນາງກໍອອດຢາພິຈາລະນາ ອອດຢາເລາະວິຈາລະນະຍານ ຕອນຍັງ ເດຫາກີມເຊິ່ງເດລາວຢາ ເພື່ອລາວຕະດອນຢາຍັງ ມ່ວນຊື່ນ ເມື່ອມາເລື່ອງລາວ ເມື່ອກໍສະລົງປະກົດດາວັດແອັບເນາະ ຈະເຄື່ອນເບີຄີ ສະລົງເປັນສຽງ ຫຼືວ່າສະລົງເປັນສະຄຣິບ ຂຽນໜັງສືກໍເບືອນ ຫຼືເປັນວິດີໂອກໍເບືອນ ແລະ ສົມຈິດຈະເລົ່າອັນບໍ່ຕໍ່ອັນມາກມາກກົນຫຍັງ ສັນດານກີກໍຂໍອວຍພອນອັນເບິ່ງບໍ່ ສຸຂະພາບກະລັງແຮງດາຈຸດາວາ ປັດຖະໜາແນວກະເມືອອັນເບືອນຫຼັງເກີນີ້ ຈິເຫຼືອດາກຸດມຸຕຸມກຸດາກຸດມັດ ສຸຂະພາບກະລັງແຮງຍາມລາວຍາມກົນເນີ ສະບາຍເລີຍ.